Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa na sega tiko ni na vakaitavi o Ilaitia Waqa, na cauravou mai na Queen Victoria School, ena kena veiqatitaki na Blue Ribbon ena sotasota ni Coke Games ena mua ni macawa oqo. O Waqa e a rawata na qaqa ena 100 na mita na fainala ena yabaki sa oti, ka ciqomi na itukutuku ni a sega ni cici donu ena gauna dodonu me cici kina ena sotasota ni Tailevu Zone. Ia mani soli vua na veivakadonui mai na Tailevu Zone me vaka ni a vakaraitaki ni a leqa na dakai ka dau vanataki ena gauna ni veitaucici, ka vuna na nona sega ni tekivu donu. Ia ena yakavi nikua sa vakadeitaka kina o Vuli Waqa, na vunivola levu ni Fiji Secondary Schools Athletics Association, ni na sega tiko ni vakaitavi me vaka ni sega ni sotava na gauna e gadrevi me vakadeitaka kina na nona vakaitavi ena yabaki oqo ena kena veiqatitaki na Blue Ribbon. Ena sogo toka mada ena gauna oqo na iqaqi e Vatukoula me na dikevi mada ena kena leqataki de lakolako na qai vakavu leqa sara vakalevu. E vakadeitaka kina na FBC News o Faiyaz Koya ni sega ni dua na cakacaka ena vakayacori ena qara ni koula oqo me yacova na gauna sa vakacavari kina na kena dikevi. Oqo vei ira wale ga na veiqaravi tiko ena loma ni qara, ka sega ni okati kina o ira era cakacaka ena valenivolavola. Me baleta na nodra saumi na tabacakacaka ena iqaqi, e vakadeitaka o koya ni namaki me na vakayacora tiko ga na kabani na kena oya me yacova na gauna sa cava kina na vakadidike. Soli na ivakaro oqo ena bogi mai na ministry, salamuria tiko ga na kena lutuka e dua na tamata cakacaka na vatu ena loma ni qara ena rua na macawa sa oti, vaka kina na kena yaco na mavoa ena macawa sa oti. Tukuna o koya ni a sa vakayacori mada na dikevi ni qara ni koula ena Feperueri ni oti na kena mimi. Rauta ni 1500 na tabacakacaka ena iqaqi oqo. Ciqoma na Consumer Council e 32 na kudru ena loma ni walu na yabaki sa oti, semati ki na health insurance. E vakadeitaka o Premila Kumar na vunilewa ni matabose ni laurai ni levu sara tiko na leqa era sotava na lewe ni vanua era taurivaka na inisua me baleta na nodra dikevi vakavuniwai. E kaya ni oqo e dua na tikina veitalanoataki tiko vakalevu ena gauna oqo, ka laurai ni so na ituvatuva e sega ni okati ena veika e kovuti ena inisua, ka vuna na nodra saumi lavo tale na tauvimate. Tukuna o Kumar ni inaki levu ni veitalanoa e vakayacori tiko ena gauna oqo, oya na nodra cakacaka vata na veitabana eso sema ki na veiqaravi oqo, mera veiwaseitaka na leqa tarai ira tiko na vakainisua kei na iwalewale cava ni veiqaravi e dodonu me taurivaki me baleta wale ga na nodra taqomaki. Tukuna o Kumar ni inisua e sega wale ga ni vukea na nona bula e dua me vaka ni tara na bula raraba. Ki na qito, vuqa na gonevuli mai Vanua Levu era sa tiko ena gauna oqo e Suva ena vuku ni nodra mai vakaitavi ena sotasota ni Coca-Cola Games. Levu sa dau vakaitavi ena qito oqo, ia vuqa se qai vakaitavi vakadua, era gadreva tale ga mera vakaraitaka na taledi e tiko vei ira. Dua na cauravou mai na Labasa College, o Tomasi Delana, e gadreva me na mai vakatovolea mada na totolo ni cici e toka vua. E kaya ni na dua toka na veiqati vinaka vakauasivi ni vuqa na koronivuli rogo era na vakaitavi. Ia ena sega ga ni yalolailai ena nona gadreva me vakadeitaki ira tu mai na vualiku. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri, rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, meu yaco o Pene Numakaya mai Taunabena, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.